Eddie Africano, cual ta un tremendo iniciativa, pasobra asina mi ta trece tambe e parti comunidad Aruba o nos ta parti humano cu ta yuda nos pa asina por haci entrega di e paketenan aki. E ta haci uno mas facil tambe pa cliente, pasobra no tin cu bin busca cerca nos, e ta ofrece nos e ora pa hiba esaki te na cas di e cliente. Como compania semper nos ta wak unda nos por yuda of duna bek na comunidad. Awe mainta nos a bai na Fundashon Nos pa Nos Komunidat huntu ku New York Laundry pa duna nan un man. Promé ku e krísis Covid 19, Fundashon pa Nos Komunidat tabata yuda alrededor di 150 famia. Na e momentonan aki durante krísis nan ta yudando kasi 1000 famia. New York Laundry, Metacorp a presentá awe pa duna nan un man ku tres trùk i yuda nan distribuí e kumindanan pa e famianan den nesesidat. Nos ta aplaudí e trabou duru ku Fundashon pa Nos Komunidat ta bin ta hasi i lo sigui hasi durante e temporada di krísis aki. Awe nos tin ariba lista 200 pakete pa entregá. El a wòrdu repartí pa segmento òf e wijknan na Aruba i tambe a base di konstelashon. So kada kas tin diferente konstelashon di famia. E por ta di uno te ku seis òf mas. E personanan ku ta deseá di haña yudansa por tuma kontakto ku nos. Pa e situashon aki nos a traha un formulario spesial ku ta e Covid formulier ku ta hasi un tiki mas fásil pa apliká. E numero di telefòn di nos ofisina ta 588 0002 i tambe por kontak nos via nos WhatsApp ku ta 562 4205. Einan nan por manda nan mensahe ku nan pregunta i nos lo kontestá nan. Manera semper nos ta konsehá pa boso keda kas, skucha di boso mandatario i di ekspertonan pa asina nos por keda saludabel. Nos pasa dor e crisis aki mas lihe cu ta posibel y bin bek mas fuerte cu nunca.